Бүгүн билиһиннэриэхпитин баҕарабыт Нөөрүктээйи нэһилиэгин олохтооҕун, РСФСР культуратын үтүөлээх үлэһитин, СССР РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгунун, Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах гражданинын Иван Прокопьевич Игнатьевы. Кини соторутааҕыта 70 сааһын туолбут үбүлүөйүн бэлиэтээбитэ. Иван Прокопьевиһы Кинигэ Уйбаан диэн мээнэҕэ ааттаабатахтара. Кини Россия кинигэни таптааччыларын обществотын чилиэнэ, 37 сыл тухары муспут тус бэйэтин чааһынай библиотекатыгар 10 тыһыынча кэриҥэ кинигэлээх. Олор ортолоругар дэҥҥэ көстөр сэдэх кинигэлэр, 80 араас справочниктар бааллар. Павловскай олохтоохторо босхо кинигэ уларсан ааҕаллар. Билигин кини картотекатыгар 400-тэн тахса ааҕааччы киирэ сылдьар. Өссө урут сэбиэскэй кэмҥэ кини тус баҕатынан дьон туһугар диэн тэрийбит библиотекатыгар сылдьан, сөҕөн-махтайан барбыт нуучча суруйааччыта Николай Федоров Кини туһунан Труд хаһыакка «Библиотека в таежном селе» диэн ыстатыйатыгар суруйбута. Иван Прокопьевич кинигэ эрэ муһарынан муҥурдаммат, кинини коллекционер да диэххэ сөп. Урукку сыллардааҕы открыткалар, значоктар, календарьдар, биллиилээх дьон автографтара уонна уопсайынан киһи интэриэһин тардар элбэх материаллар бу библиотекаҕа бааллар. Эйигин кинигэ Уйбаан дииллэр. Дьэ, бастакы аахпыт кинигэн ханнык этэй? Хаамай бастакы аахпыт кинигэм мин эһэбэр олорбутум, онно эргэ алпаабытынан Кырачаан муук диэн. Уонна Мюнхгаузен Мюнхгаузен мүччүргэннээх арыылара Гулливер игин диэн Москваҕа чээттэн билэргэ баабытынан халыҥ тастаах кинигэлэр этилэрэ. Кини кинигэни мунньуунан дьарыктаным диэн туохтан ыла 52 сыллаахха ааҕар балаҕаҥҥа приколовная библиотека диэн баар этэ. Онно үлэлээбитим, ол онно кинигэни атыылаһар этим. Ол гынан баран мин оччотооҕу ол аар балаам библиотекатыгар тус бэйэбэр муспат этим. Онтон ол тус бэйэм мунньуум була Хаптаайыга кэлбитим кэннэ 65 сыллаахтан хаҕаламмыта. Онтон Барыта бэйэҥ хамнаскынан Аа, барыта бэйэм хамнаспынан. Аны Майаҕа туохха ол арай метод кабинекка үлэлиирбэр кинигэ почта адьахха элбэх кинигэни ылан учууталларга атыылыыр этим. Уонна бэйэбэр даҕаны мин оттон ылар буоллаам дии. Инньэ ол дьыл кинигэм элбээбитэ. Онтон бу манна көһөн кэлэн баран өссө булса элбээбитэ. Уонна ол районнааҕы үлэлиһэ диэн үстэ Москваҕа туохха сылдьыбытым. Курска, ол онно сылдьан Москваттан почтанан ыытар наложенным платежом почтанан ыыттарар этим посылканы. Инньэ дьаха элбэххэ онно кэлбитэ. Уонна туох Хамнаскын бүтүннүү кэриэтэ кинигэ. Аа, кинигэҕэ уонна хаһыакка. Билигин хаһыаты буоллаҕына, сахалыы хаһыаты барытын сурутабын уонна ити 65 сыллаахтан ыла Чолбон сурунаал, Хотугу сулус сурунаалы сурутабын. Бары нүөмэрдэр барда. Бары нүөмэрдэр барыта бааллар гынан баран хорохотон дьоннор уласса үтэлтээбиттэрэ. Ханнык жанры дьэ хөбүлүүгүнүй? Тус хөбүлүүрүм туох литература, ити краеведение, уонна буоллаана искусство ити жанрдара. Спорт кэннин эмиэ ааҕабын. Уонна история сыһыаннаах. Оттон ханнык үлэлиибин да ол үлэбэр сыһыаннааҕы мунньар этим. Онтон дьэ хаһыаттартан, билиҥҥи хаһыат. Хаһыаттартан буллаан аны маннык туох оҥоробун. Подборка оҥорон көрүйэбин уонна теманан тематическай папка тэрийэбин. Мохолору Островскайга хеттуон бэйэһигэр эмиэ олоҕоһуонугар эмиэ уордук. Хаамый бастакым буоллаҕына ити Галина Уланова туһунан туох Юность сурунаалга 57 сыллаахха кырыйбытым. Онтон ыла ол бастакы нүөмэрдээх маннык подборкам онтон буоллаҕына дьэ билигин 200-тэн тахха оннук баар подборка. Дьэ, бу библиотекаҕар хас сэдэх, ханнык сэдэх кинигэлэр бааллар эйиэхэ? Олох сэдэх кинигэ диэн миэхэ уһуох барыта маассабай таххыбыт кинигэлэр. Ото бэйэн олох харыстыыр реликвия курдук кинигэн ханныгый? Оннук кинигэ Библиотекаҕар оло бэйэн дьэһэдьэр. Оннук кинигэлэр Оннук кинигэ суох. Музейга бааллар Ыстаал хайдах хатарыллыбыта эргэ таххыбыта баар уонна туохха 1898 сыллааҕы «Живописная Россия» диэн кинигэ приложениета баар. Ол музейга уонна былыргы хаһыаттар диэн бааллар. Дьэ бу кинигэлэри таһынан эн тугу мунньаҕыный? Кинигэлэри таһынан пластинкалары мунньабын, диапильмнары уонна хаам элбэх открыткалары, пилокартия диэн ааттанар. Ол открыткаларым буоллаҕына хас да дьааһык бааллар уонна ити Хас сыллаахтан бааллар открыткалары? Ити буоллаҕына туохтан ыла Ол хоору баран кэлиэхпитин 1800 1900 Хеттон аҕыс сыллаахха соҕурууҥҥу герой куораттара, онтон 1800 1989 сыллаахха хотугу өттүгэр герой куораттары кэрийэн тимир суолунан айаннаабытым. Ол онно мунньар этим. Онтон пластинкалары? Атылаһан ылар этим. Пластинкалары буоллаҕына үксүн бу Дьокуускай куораттан ылабын. Сэдэх ханнык пластинкалар бааллар эйиэхэ дьэ билигин Кругозор сурунаалы сурутар этим, ол Кругозор пластинкалары бүтүннүүтэ бааллар ити хастаһыллааҕы. Уонна улахан пластинкалар эмиэ бааллар. Кэнники буоллаҕына бу тугу мунньан эрэбин. Аудиокассеталары, видеокассета буола олох оҕон кэлэтэ иккирэ баар. Мэҥэлэр хайа үрдүөр диэн уонна республика Саха диэн ылбытым. Уонна ити билигин автографтаах кинигэ көрдүм. Уонна диапильмалары туох автографтаах кинигэлэри мунньууну буоллаан ити эмиэ аҕыйах сыл буолла. Ол онтон билигин элбээтэр элбээн иһэр дьэ саҥа өссө даҕаны хомуйуом. Күннүк Уурастыырап окуоттаран кэбистим. Киниттэн ылбакка хаалбытым дьиҥинэн Күннүк Уурастыырап мин алтыс көрүнэрбэр Майаҕа олорбута. Алтыска сэттис көрүнэрбэр. Уонна Далан киэнэ баар Гаврил Колесов, Суорун Омоллоон, да автографтара. Уонна педагогтар ити Саталов диэн аатырбыт педагог киэнэ баар. 81 сыллаахха Донецк куоракка бара сылдьыбытым. Онтон да атыттара элбэхтэр. Итини таһынан Иван Прокопьевич Нөөрүктээйи кыраайы үөрэтэр музейы төрөппүт оҕотун курдук бүөбэйдээн, көрөн-истэн, инники кэскилин эрдиттэн толкуйдаан, бу музей сыллата ситэн-хотон, киһи киирэн баран тахсыан баҕарбат, дьону эрэ тардар, кэрэхсэтэр дьиэтэ буолла. Музей базатыгар сыллата араас үбүлүөйдээх дааталары бэлиэтээһин, итэҕэлгэ, төрүт культураҕа, саха тылыгар аналлаах кылаас чаастар, уруоктар киэҥ өйдөбүллээхтик, көдьүүстээхтик ыытыллаллара үтүө үгэскэ кубулуйда. Иван Прокопьевич бэлиэ күннэр календардарын оҥорон республика, нэһилиэк кэрэ бэлиэ күннэрин бэлиэтээһини мүлчү туппат, экспозициялаах, выставкалаах көрсөр. Нэһилиэк сааһырбыт олохтоох үлэһит дьонун төрөөбүт күннэрэ, бэлиэтэниэхтээх саастара туспа паапкаҕа киирэн тиһиллэр, бэлиэтэнэр. Бу музей чахчы бары өртүнэн киэҥ билиилээх-көрүүлээх, ураты кыһамньылаах хаһаайыннааҕа хас биирдии музей боруогун атыллаабыт киһиэхэ өйдөнөр. Музейга араас таһымнаах ыраахтан-чугастан ыалдьыттар сылдьаллар, биһирииллэр, астыналлар. Биһи музейбыт 1989 сыллаахха бэс ыйын сүүрбэкки күнүгэр оруобуна Гаврил Семенович Самсонов төрөөбүт күнүгэр аһыллыбыта. Ол күн буоллаҕына Майаттан историческай наука кандидата Зыков Иван Егорович улуус музейын директора сылдьыбыта уонна республикатааҕы черчение учууталларын курсааннара Оконечников Василий Николаевич баазатыгар кэлэ сылдьар дьоннор кыттыыны ылбыттара. Уонна ол күн Герой Самсонов бииргэ төрөөбүт балта Феврония Семеновна Павлова кэлэн музейга Самсонов бэйэтэ оҥорбут окучнигын бэлэхтээбитэ. Онтон ыла сыл аайы биһи музейбыт үлэлии турар. Манна ола бу киирии хааланы көрөбүт. Бу киирии хаалаҕа буоллаҕына экспонаттар тустарынан кэпсээтэххэ, олор бу кулгаахтаах модьугу диэн ааттыыллар. Суорун Уоллаан уола Айсен Дойду өлөрбүтүн норуот маастара Бродников Афанасий Викторович чуучула оҥорбута турар. Уонна кини оҥорбут чуучаларыттан бу кыырт баар. Хаар эбэ, полярный сова диэн ааттанар баар. Аны манна ити чеканка үлэтэ ол турар. Ону буоллаҕына билигин Саха театрыгар саҥа театрга сценографынан үлэлиир Санкт-Петербург үөрэммит Егоров Михаил Валерьевич оскуола үөрэнэрдээн оҥорбута. Уонна манна бу таба Алдан Кутаныттан ыалдьыттар биэрбиттэрэ. Ону бу аллара баар уруһуйдары Якутскайдаа ТЭС, ону Чуопчукап диэн Павловскай киһитэ үлэлиир, ол тэрилтэтин дьонноро бэлэхтээбиттэрэ. Уонна манна көрөҕүт айылҕа сыһыаннаах кинигэлэри. Итиннэ буоллаҕына бу Хачаан 99 диэн Осипов Ганя диэн киһи муус аннынан балыктаабыт балыктыы сылдьара көстөр онно кини биһиэхэ туох биэрбитэ балык төбөлөрүн уҥуохтарын ол ону буоллаҕына билигин манна уурбакка турабыт. Музейбыт алта тас дьиэлээх, онтон бастакыта бу киирии хаала диэн, онтон иккиһэ дойдубут уруккута диэн билигин киирдибит. Манна буоллаҕына булт тэриллэрэ, иһит-хомуос, иһит-хомуос мас оҥоһуктар, туос оҥоһуктар бааллар. Уонна бу Павловскай бөһүөлэгэ буоллаҕына старовердар олорбут бөһүөлэктэрэ, онон сибээстээн старовердар тустарынан материаллар бааллар. Холобур бу көстөр төрүччү Кушнаревтар. Онно Михаил диэн Михаил уола буола Акепсим диэн Акепсим часовнята баар. Итиннэ буоллаҕына Кушнарев аймахтара көмүллэ сыталлар. Бу хартыынаны Афанасий Бродников оҥорбута. Аны иконаларыттан этэр буоллахха ол үөһэ турар икона Варвара диэн икона ити ахсынньы 17 күнүгэр кэлэр таҥара. Аны бу Христос тиириллибит иконалара бааллар. Саамай суох бу Майа оскуолатын төрүттээбит Сүөдэр аҕабыт Евангелиета баар, онно кини автографа баар. Ол автографын билигин көрдөрүөм. Бу Сүөдэр аҕабыт бэйэтин илиитинэн 1910 сыллаахха бу село Майа диэн Майаҕа буоллаҕына оскуоланы төрүттээбитэ. Ол онно ити оҕолорун ааттара Катерий диэн, Никтополеон диэн, Иоанн диэн бааллар. Бу Евангелиены буоллаҕына 69 сыллаахха Скоровыкин Егор Андреевич диэн киһи Павловскай оскуолатыгар бэлэхтээбитэ. Бу маннык кинигэ ханна даҕаны арааһа суох буолуохтаах. Бу иконалар ханна турбуттара Иван Прокопьевич? Оскуола турбуттара. Бу иконалар хантан кэлбиттэрэ эһиэхэ? Никаноровскай таҥара дьиэтэ диэн баар эбит. Муконтон кэлбиттэрэ буолуо. Ханна? Павловскайга. Оттон бу буоллаҕына куоракка баар капитальный собор, билигин буоллаҕына Саха театра урукку дьиэтэ уонна билиҥҥитэ эстрада театрын дьиэтэ Чароит диэн баар быһыылаах. 30 сыллаахха бу иконостас ыйын барыта бүтүн турар этэ. Ону ол ладно фотограф Соловьев диэн түһэрбит эбит. Иван Прокопьевич, дьэ манна былыргы күлүүстэр араастара тураллар эбит. Бу барыта Нөөрүктээйиттэн Ити Ороссолуодаттан Ороссолуода оскуолата урут сопхуоспут биир этэ буоллаа дьэ. Ороссолуода оскуолатын материаллара ити күлүүстэр. Бу Зингер массыына буоллаҕына Мария Николаевна Терентьева диэн оскуолаҕа үлэлиир ол биэрбит экспоната. Бу ытар даҕаны сэрии ветерана Дмитрий Константинович Капитонов бэлэхтээбитэ. Ону кытта бу торбос үөрүйэтэ уонна кини кэргэнэ Дарья эмээххин бу томторук диэни тикпитэ уонна да бэлэхтээбит. Ити кымньыы баар, ол кымньыыны буоллаҕына экскурсия кэлэ сылдьар куорат оҕолоро бэлэхтээбиттэрэ. Үс салаалаах кымньыы уонна ити ойуулаах. Уонна ол хартыынаҕа оҕус сиэтэ сылдьар оҕону көрөөт итини Чурумчу диэн ол муннугар баар тугу Осипов Иван Николаевич диэн Майаҕа билиэн олорор 86 саастаах сэрии ветерана биэрбитэ. Ону таһынан кини туу бэлэхтээбитэ. Вятскай губерния оҥоһуллубут куолакал Бу куолакал хайдыбыт кыратык. Манна буоллаҕына кадилалар диэн бааллар бу. Уонна бу холбуйа буоллаҕына хаччы уот туохтара уонна манна туох баар Ымыы дэнэр дуу, эһэ туга боппоҕойо бэйэм тугу манна уо эбит. Мас холбуйалар. Мас холбуйалар. Бу музей материалларын хас сыллаахтан хомуйан барбыккыный? Урут туох да суох этэ буоллаа дии да. Оттон ити мин кэлиэм инниттэн оскуола баар этэ, онтон көһөрөн аҕалбыппыт. Бу Павловскайга революция полициянан олорбуттар, онно Клавдия Ивановна Кирсанова диэн Емельян Ярославскай кэргэнэ Владимир Александрович Урасов диэн кинилэргэ күүлэйдии Григорий Иванович Петровскай кэлэр эбит. Ол кэлэ сылдьан ити сирийэн өлүппүтүн туһунан суруйбута баар. Ороссолуода буоллаҕына Радченко Иван Иванович диэн Быраан Анна диэн сиргэ олорбут. Албан аат хоһо манна гражданскай уонна Аҕа дойдуну көмүскүүр сэрии кыттыылаахтарын туһунан материаллар бааллар. Иннокентий Егорович Алексеев, Хаптаҕай уонна Георгий Иосифович Петров Халлааскы, Ороссолуода. Кинилэр тустарынан материаллар бааллар. Павловскайга Строд Иван Яковлевич хас да күн олорон ааспыта. Хааттарыы бириэмэтигэр. Аны бу Никифоров Петр Гаврилович диэн иккис сыл нэһилиэгэр төрөөбүт центральнай оскуола үөрэммит учуутал этэ. 21 сыллаар баара уоҕа 21 сыллаар Аммаҕа Чакыр эриитигэр Кыһыл Хотойчооннор этэрээттэрэ диэҥҥэ политрук өлбүтэ. Аны манна Спиридонов Яков Титович диэн баар, ол Павловскай олохтооҕо. Амманы босхолуур кыргыһыы өлбүтэ кини буоллаҕына гражданскай сэриигэ оруобуна олунньу 23 күнүгэр 1918 сыллаахха Кыһыл Армия үөскүүр кыргыһыытыгар кыттыыны ылбыт киһи. Кэлэн баран ревкомоес буолбута. Хаманна көрөҕүт Ижевскэй куоракка оҥоһуллубут 1910 сыллааҕы бу саалары бинтиэстэр баар Америка Холбоһуктаах Штаттарыгар оҥоһуллубут бу икки экспонаттары дьэ оҕолор хаамыы сэҥээрэн көрөллөр. Иванов Владимир Титович үс герой куораты көмүскээбит буойун учуутал. Кини оҕолоро быйыл кини кэриэһин туохтаан мустубуттара уонна уулусса ааттаммыта. Школьнай уулусса Иванов Владимир Титович аатынан ааттаммыта. Павловскайтан бойобуой үтүөлэрин иһин мэтээлинэн наҕараадаламмыт дьоннор ааттара чуһуруллан турар. Хорсунун иһин 13 киһи мэтээлинэн наҕараадаламмыттар. Ааттара бу эмиэ уһуруллан тураллар. Олор истэрэ бу Китаев Марк Филиппович диэн билигин суох өлбүтэ эмиэ Берлиҥҥэ тиийэ кыргыспыт киһи. Аҕа дойдулуу сэриититтэн эргиллибэтэх биир дойдулаахтарбыт диэн испииһэги Кычкин Дмитрий Дмитриевич диэн нуучча театрыгар худуоһунньугун үлэлээбит эдэр киһи оҥорбута. Манна бу органическое стекло кэтэх өттүнэн зеркальное изображениета оҥорбута. Ол иһин наһаа мындыр, бытаан үлэ биир күҥҥэ биэс-түөрт киһини уруйар этэ. Манна Нөрүктээн нэһилиэгиттэн, Хаптаҕай нэһилиэгиттэн уонна иккис Тыллыма нэһилиэгиттэн улаата Росводалар киирбиттэрэ. Алданы кытта, Нерюнгрины кытта, уопсайынан сиэптэһэр тэрилтэлэрбитин кытта сыһыаннаах материаллар бааллар. Манна көрөҕүт ити Ленинский путь диэн Монгольскай Народнай Республика тыа хаһаайыстыбатын холбоһуга уонна биһи сопхуоспут Ленин аатынан кинилэр буоллаҕына хас да сыл сибээстэспиттэрэ. Монголияттан бэлэх кэлбит материаллар бааллар, экспонаттар. Уон оҕо Монгольскай Народнай Республикаҕа Ленин сопхуостан баран сынньанан кэлбиттэрэ. Уон оҕо биһиги оҕолорбут Монголия баран сынньаммыттара. Ол оҕолор буоллаҕына бу Дьокуускай куоратка анаммыт экспонаттары көрдүгүт. Монголия оҕолоро бэлэхтээбит паннолара баар. Ыалдьыттарбыт Монголия оҕолоро диэн ол материал үрдүнэн. Монголия Народнай Республикатыгар хопхуостан Хас да сыл делегациялар бара кэлбиттэрэ, олор аҕалбыт экспонаттара бааллар. Бичик кинигэ издательствотын кытта сибээс экспонаттара бааллар. Быйыл 75 саастарын туолбуттара, ол онно ити бэлэхтэрэ. Уонна манна көрөҕүт сиэрпэ уонна үтүө доҕордоһуутун туһунан сэрии иннинэ Нөрүктээн нэһилиэгин ыччаттара Александр Косарев аатынан саахтаа баран үлэлээбиттэрэ. Олор ааттара хаартыскалара түһэнэн тураллар. Мэҥэлэр көмүстээх Алдаҥҥа Аманна буоллаҕына Саха сиригэр аналлаах матырыйааллар уонна Россияҕа аналлаах матырыйааллар бааллар. Бу Тарабукин Бертин памятниктара Алдан куоракка. Хаартыскалара бу баар. Бу хаартыскаҕа бөрбүлүүттэр караваннара көстөр. Михаил Григорьевич Егоров портретын көрөөт, ону Петров Петр диэн худуоһунньук самодеятельнай худуоһунньук оҥорбута. Уонна манна туох экспонаттар бааллар. Олимпиец Торговкин Владимир Гаврильевич Кыргызстан аатыттан Атлантаҕа 96 сыллаахха Россия Кыргызстан Республикатын чиэһин көмүскээн турар. Ол кэппит бэргэһэтэ баар. Уонна итиннэ бааллар Монголия Народнай Республикатыгар сылдьыбыт биһи биир дойдулаахтарбыт аҕалбыт сувенирдара. Бу хаалаҕа баар экспонаттар төрүт культура уонна саха тылын литератураны уруоктарыгар туттуллаллар. Манна ити тыл туһунан, сурук-бичик туһунан материаллар бааллар. Уонна аньыы үөрэҕэр сыһыаннаах. Биһиги музейбыт өрөбүлтэн ураты сарсыарда уонтан күнүс 12-гэ дылы уонна эбиэттэн киэһэ 2 чаастан 4 чааска дылы үлэлиир. Ол бириэмэҕэ кэллэххитинэ мин барытын быһааран кэпсээн биэриэхпин сөп. Онон баһаалыста музейга сылдьаргытыгар баҕарабын. Иван Прокопьевич Нөөрүктээйи сиригэр аан бастаан олохсуйбут сылыгар түөрт мас олордубута. Ол мастара билигин элбээн, үүнэн чэчирии тураллар. Ол тэҥэ кини ыспыт, тэниппит үтүө үөрэхтэрэ, сырдык санаалаах кинигэлэрэ инникитин даҕаны үтүөнү, кэрэни эрэ элбэтэ, тэнитэ туруохтара.